Cik. Tambah bas. Cik. Eh. Cik. Eh. Monitor. Cik. Tes. Ding, coba ding. Tes. Coba satu. Monitor udah hidup tuh. Monitor.
Parede marohata langsung ni ka luas na adong di Jabu na boy madahoti kebaktianon melalui live streaming. Martang yang mahita. Marhite-hite gorni debata ama, God gorni anak na Tuhan Yesus Kristus, God gorni to di porbadia na manopa langit do tanoon, di pasaur ma damena tutodita. Amen. Rap mahita madok tangyak tay.
Ale Yesus Tuhan nami, berek kami dadison, pinarmaan mido hami salut na dadison, saya si roham di hami saya pengulu hamion. Amin. Mari kita siap buku ede nomor 565. Sana tinogihon niton dini debata akaido anak ni debata aos todi ido makatidakod dito dita paboa natutuhita anak ni debata matangi yang mahita ale Tuhan debata asima roham di kami aidang terbaik kami patupahon nadinggan molosoho dongan nami dibahai ni sailehon ma di kami rohasian banua gijang asamalau kami mandibangi dohot mangulahon lomoni roham Sedongani mami asamia kami di bagasan khatam. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Idongani Tuhan debata mahitaos salutna. Amin. Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Nipatik di ita sadarion tersurat di sada Timotius 4 ayat 7 sama nama didok disi pasiding ma aka turuturian nasogabeak naso manorsani pasongal-songal madirim mangulahon haudalwatan idosa narap mata mangido ali Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon nahombar tuhatami amin. Redita set buku ede nomor 475. Tatupo di madosa tanah gudangi dia depan diri bata
martami yang mahita. Ali Tuhan di bata amanami na di Banua Gijang, udo na patupahaw na sasani dosa di hami halak na dangalon, marite-hite anak haolangan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Asima roham di hami, akan mangarsak ko dosa nami no aing tuho. Saya sahapon matubagasar roha nami, hasisean ni dosa na pinatupami. Leon matuhami to dim nabadiai, asahot hapor seon nami di asini roham. Pargugui jala urupi mahami, lau manggatuapan nasa dosa doot roha portibion, asa upasa tami diri nami, ima daging doot to dinami, gabi pilihan na magulu jala nabadia tuho, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuasa sene dua sata nungahu apalahu aposi songon obun akka pangalosim jala songon obun manorop akka dosam sai mulak moho tuau ai auhu dosi panguluho pasangan pun man di debata na Gijang. Amin. Mari daita sen buke deui paras 20 sada. Marsurik-soring pengoning epistel dihita di minggu sedarion ya Daniel Onom ayat sada 1:15. Dungi saat maharajaoni Tusidarius halak madai ujung marumur ibana 62 tahun. Pabakit uhud tolu halak situa nasida si Daniel masada asa mardabu-dabu aka idoki tu nasida asa unang rajai marharugian alai ditidi si Daniel ma aka situa dohot aka iduki marroha aitodi nasumurung do di bagasan ibana jadi disakap rohani narjai ma pabakiton ibana bain palumehon nisadok harajaon nai.
Jadi mangalului sidir ma aka situa dowat aka iduki dopak si Daniel taringot tu panggonggomina alai dangadong sidir jupang nasida manang ajahaton nang gosada ay haposad do ibana dangadong jupang sala manang hajahaton nang gosada di ibana. Dungi ninna aka bawa ima dang tagamon adong dapod hita sidir nang gosada dopak si Danielon. Molo sojupang hita marhite sian pati ni debata pada pot ibana. Dungi dirongom aka idok rap dot aka situa ma ima rajai aka didokna sida matu ibana songonon. Saya mengulo maho ali raja Darius o di saliling-lilingna. Nung ngamar tutup iduk ni harajaoni aka pangarajai dohot situa aka panuturi dohot partogi asa dibayan rajai sadapatik jala ditiktikon ora-ora paboa naso jadi manang ise di bagasan 30 ari nangido bata dia nang tujolma daho lantuho ale rajane ikon tripalhonok ibana tudung parbiatan Ibahani ale raja nami ikon pahotonmu ora-orai jala benon musada surat aso tarpauba obar tu ni halak madai dot persi aso jadi ubaon. Dungi didokor Raja Darius masahapon surat pati dohot ora-orai. Ia si Daniel dung dibege naung tersurat surat si Yosongoni nakok maibana tu bagasat jabuna alai adong do jadela akan atalak tukan Jerusalem di bagasan bilutna pargijangi. Jadi tolu hali dinasadari bana manga opit ulu ni totna lahu martangiang dohot mandok maluate tu di batana sadok songon nasomal minahin ni nasai laon. Jadi dirongom aka bawai ma bagasi tongon didapot nasida si Daniel martangiang dohot marsomba di jolo ni debatana. Dungi romana sida jumonok dalam akatai di jolo ni rajai taringot tu surat ora-orai akanin nama ali raja namin danua pola tersurat sada surat ora-ora di bain ho pabon manangise na martengiang di bagasan tolupari ontung manangise mendebata manang jolma dung konstituto ali raja nami iko dabudobuhon ibana tu godung perbabiatan. Jadi nina raja ma mangalausi ot do hatai obar tu ni halak madai dot parsi naso jadi ubaon. Dungi nina nasida ma mangalusi rajai ia si Daniel sahala sian halak Jahudi akan tarbuangi dang paduli ibana nang midaho ale raja nami nang mida surat ora-ora nang ditikoni saitong bana martingnya. Jadi dung di bega rajai hatai marsaksi tutu marohana mutu marohana mamikiri taringot tu si Daniel naing paluan na ibana. Polaro di hasudut di mata niari ibana mamikiri akal naing maluahon ibana nian ido saatna martua ma nau bege jalan nau peap hatani di bata. Amin. Redita set buk PD 510 alu. Rap maita mandok hata porsiotai au porsia di dibata Jehovah ido ama pargogo naso tudusan natu mo palangit dotan au porsia di Yesus Kristus anak di dibata Jehovah nasa sadai imana tinubo ni si Maria nagabe-gabeat seto di porbadia adorang sawabubuan ido tu hata natu mau na bernit
pangumuman ni Silatus, amate terpajal lo ibana di hau pinar silang, watu buat banotoro nung ditanom, namulak manulun di hari patuluhon, nama naik tu surgo lau hudul tu siaman ni debata Jehovah, amanai pargogona satu dosani, isi mai ibana pai mulak sugo tu tanoon, mangumi halak na mangulu dohot namate, au porsia di porbadia, jaladong sada huria nabadia. Huria atau paniala Kristen akan nabadia. Dohot dia seni dosa. Dohot dia tai namadok. Mulak mangulu sugut ini halak nang mate. Dohot dia nguluan nasora sudah. Amin. Mari dihidasian buku edip 710 siap. Martangi yang mahita dame ni debata na sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Amin. Ay naolongan di bagasan gorni tuhata Yesus Kristus jamita di minggutta sadarion tersurat di sada Timoteus 2 ayat sada sahat rodipitu. Sada Timoteus 2 ayat sada sahat rodipitu. Ope odo sipaingotu naeng maulahono to parjolo situtu pangidoan partangiangon parpangodianon dohot hamoleateon humokop saluhut halak humokop akaraja dohot saluhut parhuaso asa marsonak-sonang jala soharibu-ribu kita marpangalaho di bagasa sadok hadaulato dohot hahormaton nading kadoi jala halomoan ni rohani debatasi paluahita ay di pangidorohana do naeng saluhut jolma malua jala sahat manada hasitongan ay sada do debata jala sada do nakpangulu ni debata dohot jolma ima jolma Kristus Yesusi ilehod do dirina bain tubus humokop saluhut ima sihatidak konotor ditiki kadengganana tusido au dipabangkit gabe parjamita jala apostel gabe pangajari dihalak si pilibegu di bagasan haporseao dohot hasitongan tutudo hataki dang marga busahu ido sahakna hangulua dohatam Ah
naulongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus tersurat di acara minggu sadarion adong ujahan ni jami tau di suraton si patupaon ni halak Kristen di bagasa politik mardumu mai itu tanggung jawab dohot tugas si patupaon ni halak Kristen dihadirionna hitung-hitungani bangsa dohok negara. Jadi songon na diarahon rupani songon dia patupaon ni halak Kristen dirina ditanggung jawabna hadirionna maradopon namasa di tengah-tengah masyarakat berbangsa dan bernegara. Jadi adong arahna tu istilah politik anggo na secara khusus kemandirian orang Kristen bagi Paulus menasehati Timotius dalam khotbah ini jelas dikatakan yang harus dilakukan oleh setiap orang adalah menaikkan permohonan, doa syafaat dan ucapan syukur. Imana tuli menaikkan permohonan, ada doa syafaat dan ucapan syukur untuk semua orang, untuk raja, pemimpin negara, pemerintah, dan untuk orang yang berkuasa. Jadi molo di bahasa Batak di jamita tahun ulah kamu ma perjolo situtu pangidoan pertangiangan pangodianon dohot hamolateon humokop saluhut halak humokop raja dohot parhuaso adong hata humokop lebih tajam bahasa Batak. Bahasa Indonesia dikatakan untuk semua orang, tapi bahasa Batak humokop. Bagaimana kita sebenarnya menjadi orang penyelamat? Ay songot Yesus Kristus humokop pita di leo dirina tobusta. Jalamate ibana alani holong rohana sa selamat saluhut jolma. Ibana idokon naking diaya onomi di leo do dirina bae tobus humokop saluhut. Ayat onom. Apakah kita menjadi orang-orang yang diangkat untuk menjadi penyelamat? Ya. Dalam tugas dan tanggung jawab kita, pertama memohon kepada Tuhan. Martangiang tu debata. Maka identitas orang Kristen sasitonga menguluma di bagasat tangiang. Hubungan dengan Tuhan untuk menyerahkan diri sepenuhnya biar Tuhan yang senantiasa mengendalikan. Imalabatanna. Permohonan, permintaan, penyerahan diri kepada Tuhan di dalam hidup kita. Ikop pasahato masude ngoluotu di bata. Kalau diteliti proses ni kehidupan ni halak Kristen dalam tolu bagian odiro, bagaimana kita hidup dalam persekutuan dengan Tuhan, memohon kepada Tuhan. Doa syafaat martangiang pangodianon jaladidok merhite hamoleateon, mengucap syukur. Hamoleateon ucapan syukur ala saluhuna di patupadebata di bagasan ngulu ni setiap orang. Molo sabalikna maul dora martangiang ate buado memohon kepada Tuhan baik tangiang inang inamat talau martangiang lomang ahoma baik tangiangi natuanak kan papalah sering begitu berdoa dan doa sudah sering orang Kristen mendengar, tetapi melakukan itu sungguh sulit. Apalagi melalui hubungan nado Tuhan mengulu hita di hati di bata setiap saat bahwa Tuhanlah yang mengendalikan hidup kita.
Wadon waing nasugo dungdungo bar bete-betero. Manang mengucap syukur do. Tuhan terima kasih, dalam malam yang gelap begitu panjang kami tidak tahu apa yang terjadi, Tuhan bangkitkan pagi ini. Maka aku akan datang dengan keluargaku bersyukur kepadamu ke gereja. Alea ni kopi buah benon. You're right. Jadi ala yorai martangnya petong dia bilang ibu to be. Apalagi doa sapat humokop saluhu jolma. Humokop raja, humokop parhuaso. Nah ini memang tugas yang berat bagi orang Kristen. Bagaimana itu? Tangiang doa sapaat. Mau martangnya kita di gereja doa sapaat. Naga jangan tangiang ngipor hangiri. Saumatok manyambulak ngarok todong ijabu inaruas na jojo tas so ni inilay matangiyang saya mula hulak go martangiyang humokop sa luhut hata ni debatasa dari paingotok kita asa tugas do tanggung jawab untuk bersyukur unak saya bersungut-sungut tadi lau minggu pe marungut-ungut lau martangiak pe marungut-ungut angko jamitau me koreksi hita maju lebih dalam na paling tekas di do Apostel Paulus banna husuru hamu songoni ninna ingot tamu ma asa saluhut jolma di bagasan marpangalaho hadaulato dohot tahormaton marsonak sonang jala soharibu-ribuan marpangalaho agar mereka semua hidup tenang, tenteram, dan segala keselamatan itu dapat dinikmati dengan kesalehan dan kehormatan. Hadaulatul dohot hahormaton. Isedo mangidoi di ayat 4. Dipangido rohana do malang dipangido rohani debata naik saluhu jolma melua jala sahat manada hasitongan dipangido rohani debata asa saluhut jolma melua manada hasitongan dia mulai syukur kenapa kita harus selamat bukan lomoni rohani jolma parjolo do lomoni rohani debata ala takasdo dia tulu nadenggan doi jala dihalomohon rohani dibatasi padua hita sungguh sangat baik sekali hati Tuhan Allah dalam kasih setianya karena apa yang diinginkan oleh Tuhan adalah keselamatan semua orang yang gojol may portibion keselamatan di dirinya dia tidak pola selamat dongan adong getong sudah kemajalo bentuk perjolo doro pengalamat tak songonido iki baru-baru covid didiktik koma adong bentuan di gerejaon barodo nakpola mabir majalo atau boro alero mahamu merminggu madah yorai kembali menakingat alani covid-19 dakola dihakai tapi tisay dihakai resok medasa dan nahulayani adong kopi bentuan ini torin do saya marna hurang go moloro bentuan ini jala sikut menyikut do lau manjaloi naik perjului mana tangolo pai mahot dongan na diantri sungguh manusia di dunia ini senantiasa menyelamatkan diri sehingga dia tidak tahu Tuhan yang menyelamatkan dia jadi mau tahu sahos saya naik selamat kita ingot tamu ma natageser do tuhatai sebagai penyelamat di kita Tapi dak tabo to be marpangidoan, dak tabo to be mengucap syukur. Alani dipaingok berita nauliot tu hita perjulu sehali. Ingat Tuhan yang menyelamatkanmu. Jala lomoni rohani debatado sak sitongai asa sudi denggan jolma jala selamat. Sotung tabatasi keselamatannya teh ibagasan golutta. Lomoni rohani debata tujuan keselamatan yang Tuhan berikan itu bagi setiap orang agar semua orang mengetahui kebenaran.
malua masude halak sian tantangan dohot pergumulan jala tadaun ni jolma ma hasitongan dia do hasitongan di hatan ni debata di jamita sadarion idok sada do debata dangadong duanya Tuhan adalah Esa satu-satunya penyelamat kita. Dia yang mempunyai segala sesuatu. Jaladiok marhite asini rohani debata ilionibana Yesus Kristus anak nana sasadei. Idok di bahasa Batak gabe pangulu laho humokop salu jolma ima jolma Kristus Yesusi. Proses keselamatan yang Tuhan berikan bagi kita adalah Dia sendiri melalui anaknya Yesus Kristus dan tidak ada yang lain. Alani unang marsobat tu dibatakan asing ate. Kalau lahui tatu situasi ni kehidupan tanuai dan boy sang kalota babir dozol mau nalani situasi pandemi COVID-19. Kolam marsahid Ekopitor di inna no noeng. Aung musedo salam adok, pajupang salam kopi mate. Pehado salam kopi dohono. Deba biar hudo naik tu kopi ton. Edak kinata, adong na masuk tu kopi, unang atoy. Unang marsao tu, gabe lam tahutam manahona kopi ala terisoleri bana, dang robe sol mamangat. Dang boy jonok. Ala idok jaga jarak. Situasi do kehidupan non menggerogoti kita untuk hilang iman, kepercayaan dan hilang aman, kedamaian dan hilang juga imun, kekuatan di dalam menghadapi tantangan dan pergumulan virus corona ini. Ahado na pinangidona di jamito sada do debata ibana do juma di hokita hamuliaon na dinyatakan ibana do sumari hokita edeni punganama na tawuan sada do debata ibana do sumari hokita ibana paduaho dinyatakan kemuliaan boy do noaing do honota Tuhan engkau nyatakan kemuliaan-Mu ketika kami menghadapi virus corona yang mengancam hidup kami ini. Maka kenyataan keselamatan hanya ada bagimu. Karena engkau yang memberi keselamatan ini. Untuk itu kami dikuatkan memohon kepadamu. Berdoa syafaat untuk orang, untuk pemerintah, untuk semua. Dan mengucap syukur. Nak saya marungut-ungut. Noengkang budang go parungut-ungut nanti. Marungut-ungut do bangso di Portibion alani presiden Prancis. Abai kebenaran masing-masing. Marungut-ungut do bangso naeng dipengaruhi do soal pemilihan di presiden Amerika Serikat. Ada yang mengklaim benar dan menang. Jika kalah nanti akan dituntut karena ada perbuatan-perbuatan curang yang mampu bejol maon menahan diri untuk melihat kebenaran Tuhan alani situasi dot kehidupan pada molo tahatai Portibio nanti karingotosi ale jami tau paingotok kita noai wah olo do hitam dok Tuhan olak kodo si palua hami jalan merhite nahodo palua hok kami uhati dako kami madingolunami sahali do horotu Portibio lau palua hok kami jala dapat kami haluau ni ido banda di dok Apostol Paulus ahado tugassu ahado tugasta ido ibana ma tusi do au dipabangkit gabe parjamita jala apostol layak itu tusi do au dipabangkit gabe parjamita jala apostol pangajari di halak si pilibegu di bagasan hapor siaon dohot hasitongan tutu do hataki dang mergabusau perbarita nauli se do noai perbarita nauli do hamuina iya membawa keselamatan kedamaian uruk nakingan membawa keamanan
membawa iman, dan membawa kekuatan dan imun itu tengah-tengah keluarga. Uiduina labok mengajari dana noeng nasehola daring unang daratinggion. Itu kan? Belajar apa? Daring mah. Adang nyatusan itu rinai terdaratinggio siap pudi. Tang ibu to be perkembangan non. Tang romusi amat tamen dukung. Nak pedilokon belajar dari rumah. Kalau belajar dari rumah anak-anak, siapa yang mendukungnya? Apa mamanya yang boleh bekerja sama? Adong do penuang di situasi COVID-19 taktik kos persaura di tengah-tengah ni keluarga. Adong, lama dong. Lambu gudang gua mama haluar terus bagi mulak borngin. Lamu soti kos persekutuan keluarga. Apa di dok? Belajarlah dari rumah, bahkan beribadah dari rumah. Sotong ko pajarak kuat deh. Anong kaya ni bigi situasi dok kondisi berbeda di gereja ala Romar Minggu. Ruas do perhalado. Iba perhalado peraturan pemerintah to. Sona matay 2 meter inatay. Dijakot di pitu. Tebak gimana? Panas na sa dia. Pakai masker. Pemerintah tong mandok. Ito amat tay. Amak situ nami. Unak sirang ngau do inat tahami. Nakira pak do hami markareta. Huboceng. Gabi sirang ngomong iso 2 meter hudul. Balik bosiga huriat tahun ini. Oh, gabi salah. Mengikuti pemerintah dunia perhaladon, menjaga jarak lah, pakai masker lah, asa virus corona boy dihempang. Alai gabi siga. Kau manang berminggu bihami hari minggu gabi nei sera namang orai berminggu. Las rohani dang robe terus durung-durung na pidang arong. Indaman namoru hepeng ni huria. Ini kehidupan kita yang sangat rumit. Karena apa? Makin sulit kita memahami segala sesuatu kehidupan ini. Bodoh hitam berberita nauli boe. Aitu sido au di jauh perberita nauli. Memberitakan sukacita, keselamatan, damai sejahtera, keamanan bagi semua orang. Ibu itu doh honot tadi. Pembawa damai itu noai ngakamama itu ngatongan keluar silakan koreksilah. Pembawa damai do ibu-ibu tua kadang-kadang na sedang stres belajar noai ngalani daringon. Ya silakan koreksi. Makin pintar harus. Apa boleh buat? Ya. Taksi ora ben noai mabuan HP. Tu gereja. Aido dipakai komunikasi tu akan asing. Enak kolok maperdita namion. Yorai mabuak kabe tu gereja. Padahal itu dipakai dalam komunikasi. Ilului zolma dong yang jarak jauh, dinganan na sangat jauh, asabui komunikasi, aladang adong. Nabui menjangkau komunikasi ke desa-desa. Itu tantangan dan pergumulan. Alani jamita sadario paingoton pebaharuan bagi kita. Supaya semua orang dapat menjadi jalan keselamatan bagi orang lain. Karena Tuhan menyelamatkan semua orang. Kalau kesimpulan ni jamiton, orang yang melakukan kehendak Tuhan, orang yang melakukan kebenaran, marhasitongan, manada hasitongan, jala di halo mohon debatadoi, asa di bagasan hadaulaton, saluh jolma dohot hormaton, yaitu menjadi orang pioner ataupun sponsor untuk memberi keselamatan bagi orang lain. Tugason berhiti jamitau tuhita segala sesuatu yang kita hadapi dalam dunia ini jadi tantangan dan pergumulan akan kita bisa hempang karena Kristus menyelamatkan kita. Itu jamitau paingoto tuhita lani didok pakai mangulum ditulu hal senantiasa. Hubungan komunikasi dengan Tuhan yang terus menerus dengan permohonan Tuhan tolong kami. Tungani hamil itu. Pasahak dirim,
Nomor 33 do lapatan Tuhan urupi hami lau menjual sesuatu unang adong manipulasi nanti asa makorlas ni rohat tok tu panuhor. Unak simangamu katok pamereng ngapi asin banon nang lasrani panuhor da. Ya, molotung melalui online pebutino ni babaga mati kos may gabaro doh na ikirim. Babaga gotong berengo buti mangga na dibagas ang gabaro baga uli abe dikirim gudang na busuk. Arong kosong ni. Unang betong manipulasi gabedak keselamatan bagi orang. Usahakanlah keselamatan bagi orang dengan memohon kepada Tuhan. Setiap orang adalah jalan keselamatan bagi kita. Tidak ada beda. Tangyang ni halak batak do soni teh. Tuha pasu-pasu mah ami. Donga pasu-pasu mah aleung budak tuau. Oni teh tangyang ni jolma. E pasu-pasu mah ami sudi aleung godang matuau. Taksoni betangyang ni jolma molomar pangodianon. Yesu di perhalado ni hakay no yang martangyang majo manangyak korwasna. Nauk pause mulai bule tulu sahatu bule sabolason. Jala rohanioni ko pause do betorus. Aladang ro do pe vaksin kan. Itangyak ko nakaperhalado ni hakay majo ruasna saringgas marsaor dohot Tuhan. Itulah dua sapa. Dan terakhir bersyukurlah senantiasa. Andok mau lihat mahamu di sasudina. Ala sudi pangalihonon di debatana gabi haluau di hitam. Unang bersungut-sungut apapun yang kita hadapi dalam dunia ini. Dan kita harus menyerahkan hidup kita kepada Tuhan Yesus Kristus sebagai juru selamat. Di lehot doririna tubusta gabi haluaun di saluhut jolma. Saya di pasu-pasu debatama hita madalani ngoluta di gokni pergumulan natadupi. Sadohot kita dalan haluau ganuk tolma. Amin. Pasu-pasu hatami. Pasu-pasu hatami. Sai suan turohati asama Mauliate madihoali Tuhan debata para siroha na sumurong marhiti huwaso ni todim inama pargugoy hokami tumangihon hasitongan ni hatam di parminggon nami sadarion ihuriam na badiaon dohok di tonga-tonga ni akka keluarga nami be di bagas na sidabe. Asa saluhuk na li Tuhan naing ulaw nami di ngulu nami siapari. Pangidoan, pertangiangan parngodianon, dohot hamuleateon. Ido tugas nami li Tuhan na jinom marhiti Kristus naung majalo haluaon nasikopi siako. Ido dipangido lomo ni roham asa saluhuk na manada hasitongan jala dapotan haluaon nasikop. Tuhan pasaut mai tuhami bi pargugoy mahami manada haluaon nasyanho jala toktong mahami manada hasitongan ni asa tarulahami saluhut lomo niro
roham. Pasu-pasu mahami na pungo nali Tuhan. Sa margugo hami mangadu piak kana masa di ngulu nami. Leo di hami hahi pason. Leo di hami gugu nasikop. Padao siya kami akasahit. Sa taruli hami diragami pasu-pasu si lehonom. Ibaga sa tikyon rapdo hami dohot inanami. Nama rumur 80 tahun tanggalopa nasalpu. Tuhan las rohanami marparsaura dohoto tumangiho katam mangedeho puji-pujian. Ala dipargugui ho ibana menghadapi pandemi COVID-19. Ima opusopia borusiaha. Marulupuluk mahami mamuji guarmia litu hasai tabay mapasu-pasu di bana di hagaleon ni pamatang na ala ni hatuaon na alisikok mabay nomo li Tuhan asabamon ni rohani sude poparan na asadohok na sida li Tuhan maka moleate hon pasu-pasum na gudangi dinatoras na sida upung na sida dohot ina na hinaholongan ni rohana sida. Satu tangamu madaging dohot tordina li Tuhan digajang ni umur naon samarulup-ulup tuari nanengro kosma rohanami li Tuhan pasu-pasuamu mahuriam hakai petisaon juwomu masaluhut parsauran nami dohot ho akayanakon nami sekolah minggu remaja naposobulung suaksongoni nang natoras nami nang malungun marparsaurat dohoto di huriam lehok kahipason nali Tuhan asabuhi hami marulup-ulup prak memuji goarmu di huriam aidolomo ni rohama li Tuhan asa sudi hami dapotan haluaon manada hasitongan jalan marpangalaho di bagasan sadok hadaulaton dohot hahormaton. Jalo matuhat tangiang pamujian nami dohot elehelik namion. Naupasatami tuho marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. salutna na dihuriata dohot na dijabu marasiro hama hita di bagasan sadarion. Tapi kema titing di minggu tanggal 2 November 2020.
Naparjolo. Kebaktian Minggu tanggal 15 November, kebaktian bahasa Indonesia. Masuk kita sona somal di Huriata dohot di bagas tabe. Evangelium Yeremia 20 ayat 1 pitu, epistel Yakobus 5 ayat 1 rodionom. Tema rap patubuhon hadumaun. Minggu parpu di Mai manang pa 20 tung Trinitatis. Tungi tanggal 22 tahun Huria nama. Tungi tanggal 20 sia Minggu Advent Parjolo nama. Jadi asalas rohatta mengarade hari Minggu. Gerejon dohot bagas tabe. Las rohatta kohita sahatu Minggu perpu di Trinitatis. Kohita sahatu Minggu ujung tahun Huria. Kohita sahatu Minggu Advent. Asni roha yang hafalan dihita. Dapat dua hon, pertanyaan dari Kamis tanggal 12 November masuk pukul 20 WIB. Bagas ni Ganup Ruas. Dapat toluhon, Amalateon. Kajal duha Amalateon sian keluarga ni Amang R Simajunta SE inang Dr. Elizabeth Mapitupulu. Maka Amalateon sudah pasu-pasu dohot pangaramautin itu hatta di Nasida. Amalatian di pasar Nasida Tuhuria Rp1 juta. Anggiat ma tujulan yarion suksuk pasu-pasu itu hatta Nasida. Dalam hipas Nasida. Dohot anak kon Nasida. Nata haulongi Asia Simajuntak. Nata tangyakon naselingon. Huriata dohot di tim 2 ngadom di Huriata. Apa-apaton ulang tahun. Nah di hari Rabu tanggal 4 November 2020 Pohoma barumur 20 tahun. Inang Nyonya Simajuntak Korusyahaan. Opu Sopia Simajuntak Korusyahaan. Jojot tajou opu jojo. Sudah jemaat majelis Parhelado Pasahaton. Selamat ulang tahun Madi Inang. Inang gajang umurmu 20 tahun. Sailam ditabai tu hatama gogo dohot hai pason tujuluan yarion suksuk malas neroham dohot sui sude poparam diganup luat na di inganan Nasida. Amalateon di pasat inang Huriata Rp500.000. Langsung ini matotong atas yang jebat parhaladot majelis sudah hita namar ulang tahun nasa mingkon kajang mau umur muna pas mahamuna tas marohamu suk ma pasu-pasu itu hatta dihamu dohot disude keluarga napar pudi ulang tahun pernikahan pa 25 hon. Nah di hari Selasa 10 November 2020 Pohoma 25 tahun. Parhot Ripione Amata Intua Hotman M Kutahayan ST Hot Inang F Korudamanik. Sudah ruas Majelis Parhalado Pasahaton. Selamat ulang tahun ma diamang Hot Inang Dung Hot Ripi Hanguna 25 tahun. Sehat-sehat mahamuna Karlumobi Inang. Sahat tuna saur matua. Suksuk ma pasu-pasu itu ata di hamuna. So sudah di anak komuna. Na pinalumehon itu hatta di hamuna. So ni ma sahat ni partang yang mahita. Puji-pujian sangapo madiho o Tuhan. Sudah asi do tolong niroham. Nang sahat Tuhami. Yatik kinang salpu sahat tikion. Marlas ni roha dohai marpungu di huriamon. Yang songon itu sudah ruasmu di bagas nabi. Mamuji pasang apoko marhite ibadah. Yare minggon. Lalu mo binang saat hatami Tuhami. Nang pinatol hasina posam amang pendeta rasok nami. Tung masay takas. Asa lam totang ulu nami di bagasan tikion. Parsugot do ditik kinamangihut.
ihuriam, ibagas nami, ihutan nami, nang di kota dohot negara namion. Asa gabe sira do sinodak kami, dia pehami maringanan. Tengah konon nami do tuho, pamaret nami na saya padimun-dimun ngulu nami, marhite hak dot kewajiban nasida sebagai pemerintah. Kamu tamu nasida pada tahun ngulu nami marhite ke peraturan, do sudah pembangunan nadon di negara nami. Asa dohot tai marsaulihone. Jala pahehe mahami saluhutna. Yan namet-met saat nama godang. Asa di bagasan tinggas ni roha dot las ni rohami. Mengurupi nasida olat ni terbaik kami. Asalam dengkan utanami, kota nami, dohot negara namion. Tuhan, malas ni roha dohami, sudina aka peraturan nang binani pamaret nami. Asa marhi pason saluhutna huriam, dohot bangso nami. Dina masa pandemi COVID-19 siaon. Udang na masa. Ay totong diramuti ho hami. Yala dia poiho. Ipasisi ho. Sude panahitisan hami. Mau leate madiho. Yatung perong hamalon nami. Nang siyan na somal dingulu nami. Par masker doa ka peraturan nasingi. Postoro hanamu. Leonom mu dihami. Tang ni pangatusion. Tao mengatusi. Tuhot majalo sa sudi. Tuhan mangido hami tuho. Tugu-tugu matim peneliti negara namion. Asa di bagasan las roha nasida. Dapat na vaksin na dumenggan di hami. Pakeon ni masyarakat negara namion. Asa tumibu hami bui bebas dia ke kegiatan-kegiatan. Lau mengisi pembangunan di negara namion. Tengahkon nami do tuho. Sudah na tim medis na bertugas. Sudah unit puskesmas do rumah sakit. Asida mah bagian na paling terdepan. Namangai saluhut na kana masa, lau paturehon na kana marsahi. Kamu tina sida Tuhan. Jala tutup bungkus, dohot huasom na sumalimi. Asa totong marhamonangan na sida. Ipas na sida burhatian bagasna. Pas na sida mulak muse tu bagas na sida. Marpos ni roha hami Tuhan, ay hodo na mangod diho kami. Tuhan di bagasan sadarion. Bigi hami do titin na masa di huriam. Namasiol do hami roh muse martangi yang tuho. Bagasan ibadah dan nang roh. Ima ibadah sud mintatis na perpudi di tahunon. Kasi marohan Tuhan. Dailam leo madi hami tang ni hapos siaon do sihol ni roh tuho. Idia pehai maringanan. Di huriaon nan di bagas nami. Alayang gorohan nami setotong malungut tuho. Mangingot to Tuhan nami na saya mangaramuti hami. Alain Tuhan, apoy marohan nami. Amin na di bagason, tohot na di bagas nabi. Asa masiul hami di hari minggu nang ro mamuji pasang apoko marhite ibadah nami. So ni mana pertangyangan dan pinamasa di huriam, totong mahona mangaramot. Asa marhite pertangyangan ni, dalam tangha persen nami, pakka posiho di ganup ulun nami. Malangah pinamasa ho totong Tuhan nami. Atau tong mangaramoti hami, nga terbukti satu tikyon, elehonom rupe di hami salut nam sesuk pasu-pasumin, bakatikinan yang rorope, unang godorak kami, manang alanya hape. Tuhan, marlas nino hado, tugas ni huriam, keluarga amang situa, amang ers majuntak SE nang dokter Elizabeth Napita Pulu, pasatun hamalatan na huriam, salut na pasu-pasum na pinasa mutinasida. Asi maraham nasida pasu-pasum atotong. Dalam tabay pasu-pasum tujuan yarion. Kalau mobil di baru nami, asi majuntak. Ang dipasango iba na marhay pasor satu tikyon. Yoloiho tangyang nami siya nakanaw salpi satu tikyon. Asi maraham Tuhan. Tung patu pamahay pason ni dibana. Ay may iba na marhay pason. Yala kepal tubuh na yakatik kinanang ro. Edang arong naso tarpatu paho. Sudedo tarpatu paho. Arona mate bui di panguluho. Ilo pos ni rohanami. Rohanami kesa si majuntakon. Parhai paso may bana. Arso sadarion arsogot dot yakat tikina mangihut. Malas ni rohado uriam. Dot keluarga ni nami inang nyonya majuntak Boru Siahaan. Opus Sophia. Yang bohong umurna 20 tahun.
Ora namarang tibana sian si hai tehona ipaddalan ningoluna isudena masa di ibana na hacit na denggan na uli na tabo odo patutuhon pakka apersiauna odo patutuhon lakana karbain ibana bui sahat umur 20 tahun Tuhan dilas nirohanai pasahat itu huriam asa marsanga pumarhite ulang tahun 20 tahun di ibana alani Tuhan jaloma tangiduan nai tangyang nai nang songni tangyang nami toho yanomu di bana marhai pason lau manursun gajang ni umur hidope asakai pasu-pasu bana tu akagel lengna nang pahopuna nang sudi peperan na pejia pererak di portibion pasu-pasuom marhai pason marhabi suhon put na biar tuho jala sahat bisa luhut na akasi tacitana pasahat pilihan na tuhuriam jalome Tuhan jala patu pangguna sanitu ibana dotu akka peparan na dope bulan nyarion martangyang dohami tuho sidena akaina nami dongan na matua inang nyonya tahayan boru damanik inang nyonya panggabean boru tabarat inang nyonya manalu boru si hombing inang nyonya gultom boru si rait inang nyonya si regar boru siantu inang nyonya napitupulu boru siahaan inang nyonya sitolus boru siahaan dihatu onai asiroham Tuhan kabai nasida gogo dohot las niroha song ini dia kakeleng na totong pasu-pasu nasida asa tabaholo nirohana di natu-atu nasida samarhite sian pelayanan ya kakeleng na lamar sangap po ingolu ni inanami akka naong matuai imatanyang nami ya kainanami naong matua kejang umurna tahat yon apalagi tikyon Tuhan pohoma 25 tahun parhot ripion ni amanami sintua hotman hutahayan hot inang boru damani kodo na mga ramot na sida sa namamuka pardonga sari pioni tahat tutikyon ilason na sida marhaga biyon marhanak marburu pasu-pasu mga keluarga ina posomon sa dibagasa totong orang ni roha na pulin ng siyako ng mardalan 25 tahun hot may tujulan niya riyon lamas siya holong ang manasida di bagas na sida pasu-pasu matotong yaki anak ko na sida sahat tu na mahaut ripe siya matupatutuan naka ripe na dumengkan yaki anak ko na sida sahat na mga lukarejo siya matotong na mga patuduhon karejo na dumenggan yanak pun nasida tung dilian na po semua rohana lao meleyan itu riamon postor hanan satu paumi akana uli keluarga ni na po semon karlumobi di inanami namar sahit ibana di kenau salpui yang arong na sutar patu paho Tuhan pasu-pasu inanami sebuah ibana hipas margogo tujulan narion tao mamuji pasanga poko doh makalason sa luhut na kadenggan ni basam Tuhan pakinay marujung mapartungan nami sian huliamon anggo asi doh tolong niroham na suatu pamarujung siya kami kamu tamu hai mula tu bagas na imbi pajupa doa kaya nakon do sudi keluarga nami kamu tamu hai mula tu aka kegiatan na imbi kamu tamu jala pas-paso muhami daputan akapas samotan na tama Pargogua muhami saluhutna dalam pati romo pikiran nami yang nomu dihami las niroha do tomos niroha asa gabi sinodang do cira hami di portibion marhite ite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami jalo matang yang nami amin.
Marede hita laos papuno pilihan. Olo Yesus Dongan lilas Tuhan, Yesus si pangurupin las Tuhan, Kota bersiami, Dohot posmi rohami, Waktu Yesus las rohan, las rohan, las rohan. Waktu Yesus las rohan, pasti datang maniho, kita pangkirimuni. Waktu Yesus las rohan. Olo Yesus dongani las rohan, jaga onna tomlimi las rohan, tiruon bunga tontong, dami nang ulong nai, marhaman Yesus di las rohan, las rohan, las rohan, marhaman Yesus di las rohan, asinong ng mariho, itang makirimoni, marhaman Yesus di las rohan. Olo Yesus dongani las rohan, Yesus si pangurupin las rohan, Kota bersiami, Dohot posmi rohami, Waktu Yesus las rohan, las rohan, las rohan. Waktu Yesus las rohan, asinong ng maniho, kita pangkirimoni, Waktu Yesus las rohan. Martangiang mahita, pasahat to piliata di bata. Ali Tuhan di bata manami na di banua gijang. Odo haroroan ni pasu-pasu doho silehol-lehor ro diaka dinggan basa na mauli utus. Mauliate mahusob bahok kami tuho ala di pasu-pasu hodo ngulu nami. Upasahat tami matuho diri nami naksian na nilehomi say jalo may gabi pilihan na hucus dia dopamu. Asi maroham pasu-pasu mapilihan na hupasahat tami otuho asa di parhaseang huriam lau patibulhon harajao mu di tonga-tonga ni portibion. Buhay maroha nami marhite todim na badiai asalam patarhui da jalahu botohami gudang ni silehol-lehomi di hami. Ajari mahami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho huhut pasahat pilihan nami. Dalan laho pasangapon ho. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rap kita mangido di tangiak tay. Ali amanami na di banua gijang say pinarbadia magoarmo. Say ro maharajaomo, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang.
Leon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami tugihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay horo na dohot hagugun. Ro dihasangapon saliling-lilingna. Amin. Ulak mahamu di bagasa las ni roha. Jala-jalo hamu ma pasu-pasu ni debata. Di pasu-pasu jala didongani Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala dipasaorhon madamena tutodim. Amin. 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 Oras madita saluna. Salam sehat. Selamat bertemu hari Minggu. Jadi di Tasaluk Naruas aladong do acara ulang tahun di Batupa